Asia, eh, an yɛli shɛm maa n wumya. Ka bɛ maa wula a bi bahi mi. Di lahi jɛligi o di galisiya di ni. Asia di saɣa di nyɛ shɛli kam yi kuli yi tɛha ka di nyɛ shɛli kam ni tahi lahi. Asia, Naawuni zuɣu a yɛltɔɣa maa di chibi ma m-be n saa maa. Niŋ ma gaafara. Zan de chaji o. Chɛla chɛla. Aba zan de chaji. Aji sada, aji ya dondira, ni aji na yaba dimiya, dimiya, dimiya la piɛligin kuna, dimiya, dimiya, dimiya. Naraboto! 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 Agode. Nana! Ma wankwaaba. Sare nana siyanum. Ate. Amani. Hono mo ba. Mo di mo bɔhyɛ so. Saa na na bosom kɛseɛ ɔpɛ no. Ndɛ yɛ anigyeɛ da wɔde ma Nana bosom kɛseɛ. Nana ndɛ na nipa gye paa. Agode, wobɛsɔre na woto nnwom yesa yɛhyɛ Nana animuonyam. Ezi mana Zamajija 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 Kuzobida kudi zamajija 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 Kuzobida zamajija Kuzobida kudi zamajija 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 Kuzobida kudi zamajija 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 Kuzobida kudi zamajija Mun ci zuriyanku jamajija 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 Kuzobida kudi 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 jamajija Nana. Eze. Ɛnɛ omogya abɔ w'ani. Ɛno ɛhyɛ ɔde anuonyam. Obiara wɔ nana abɔ ɔto asi ɔbɛnom mogya no bi. Nti nana, omogya ni. Ansa na wobɛnom no, ɛdi kan ɛde atua ano ansa na wo. Eze. Mama mi. Ajiya don tira dimiya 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 la piɛligin kuna dimiya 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 la piɛligin kuna. Abana ba Fauzan. La piɛligin kuna yei niŋ mi. Oi. La piɛligin Ka bɔŋɔ di bi diri ka bɔri chenji yɛla. La piɛligin bɛni yei saɣim mi. La piɛligin kuna. Alaafee. Business maa chani wula. Oi, a di so. Eh, sai kuma. Kamar na tana kan ba. Lala. Eh, don fɔ shɛm maa. Oh, wai n biɛni. N biɛni. N bɛ wangara. N bɛ wangara. No. To bo ka le ku be kitchen maa ni. Shinkafa maa ka n tam bahi. La piɛliga. Timsa ŋɔ kom ni. La nɛm. Yiri nyɛla yoli na samba yu. Ayi don tira don tira. La piɛliga. Yɛlima n daa kana ka bɛ Ya samba yu. ni bɔni. Ya niŋ ma yu. N ti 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 binyɛra maa zuɣu ka n kana maa. Ti mini Aji Sahara nyɛ taba. Eh. Ni Aji Latifa ba zaa n tira n pun chaŋ ka n ti ti nyɛ taba. Lala. Eh, amaa to ku tuni paga gba n zaŋ mi bi laha. Don wa gba lihilihi di zuɣu ka. To. Ya lihindi di chaɣari ka bi. Ti niŋmi ti mini manager n chaŋ Accra maa. Eh. So shɛŋa ka ti chaŋ ti bɔra dama di niŋmi pumpɔŋɔ a mi ni tamali paai yirigiya pam. Eh. Ka i Pam. business maa lan chɛ shɛm maa n tiɛha i mi zuɣu ka ti ku chaŋ ŋɔ maa. Lala. A mi ka ti company maa n yɛrila Tabo Airline. Eh. N yɛla company palli. Laa n nyɛli. So ka ti chaŋ ti ni ti bɔri soya dama di niŋmi plane yiɣisi yi ŋɔ n chaŋ Accra di naan maa ka ti bɔri ti yɛn niŋ shɛm plane lan yiɣisi yi ŋɔ chaŋ Accra ka o yiɣisi labina n na kpuɣi shɛba n labi ka yiŋ naan sabigi din yɛn chɛ ka business maa ka n nyɛli easy. Oh, awuya. Ka saha ti ŋuna tuun maŋa ki yɛn Yi tum so ka maa. ti ku niŋdi li maa ʒiya. Ai. Ti bɔri ni business maa ka ku lu n-tin ya ka di ŋmanila diɛma. Ŋun yi kpaŋ yi maŋa Fauzan. Ah, mari ŋun yi yɛn pahi tim maa. Ɛhɛn. Dama bɛ shɛli biɛɣu mini ne ka a ku ʒi kpɛŋ ŋɔ ka bɔri binshɛɣu Ankara ke di ku nyɛla soli di ku biɛni la dee biɛla ŋɔ n naan tooi gbaai guui chaŋ ka kana amaa shee n bola dabisili to amaa di niŋ la a ni nyɛ ka di gbaai niŋ jia. Jia an ku yiɣisi asibaasi chaŋ bi ti yɛn ni kaman zaawuni o yuwa an yɛ so gba naan chaŋ Ankara ka di ŋmanila ʒiri time maa. La ka Naawuni biɛni. Amin. Zo yi tikiti ba maa pumpɔŋ ŋuna din diri n gbubi ti maa ba ti pa naa binshɛɣu kam so yi tikiti maa zaa man ʒili na. Ah. Eh, pumpɔŋ maa di ku kpami ni n ba shili n pɔi na pɔŋ chaŋ. To Naawuni biɛni. La piɛligin bɛni. La piɛligin bɛni. Yeah. La nɛm. Ka saha yi La kpaŋ niŋ ma maŋa. yu. Oh, yi niŋ nimmohi shɛm ŋɔ. La nɛm. La nɛm. La piɛligin bɛni. La samba yu. Oi, ka saha n paɣaya. N bɛ wangara. Ne. Yimna. Nyɛ ko nyuri maa. To ku ti ni ni ku mooi fiila zuɣu maa. Eh. N bɛ wangara. Eh. Kamna, tinya. N bɛ wangara. To. Ti ti agent n bɔŋɔ maa. Oh, ngba ndu ku an bohum boham gba yi pon nir le ba. Ɛhɛn. Eh. Ka ko yi o yin na kan le boham. Afa n gba n paɣa n ku bala. Naawuni zuɣu na di bihila bɛ o di tuma maa polo bɛ wula. Naawuni ni sɔŋ ya Naawuni ni sɔŋ ya. Dali maa n bira ku yiri tuma maa yɛltɔɣa yaa o ni di plane maa ni di viɛli pam. Oi Starbow Airline n tiɛha din na ku nyɛ plane shɛli din na ti Oi maa ka di bira yɛ di yɛltɔɣa n kpɛri lan so n daa yɛli ma di yɛltɔɣa ka di niŋ ma nyaɣisim hali domin plane shɛli ŋuna bira ti doli li chana ka ti niŋla pɔnta zuɣusaa. To ŋɔ ni ŋuna bɛ na ni di ŋuna ti kpɛra a yi sheem na la. Ka o dee o zaŋ n tiɛhi ni ti saha maa paaya. Di zuɣu na atandali tin dee tin yiɣi. Atani. Atandali ka ti. Ŋɔ di viɛla. O naa ni niŋ yiko. Bo bo bo. Din lee beni ma saha maa bi lan yaɣi lala. Dama zuŋɔ asibiri biɛɣu ni alahiri. To biɛɣu ni naa m-be suŋ sasasa n-chaŋ banki ni nti yihi liɣiri na. Ni yɛli ni o yihi maa na dama maa mini alahiri banki bi tumda. O ni chaŋ ti taapi taapi yihiri maa ka yihi na. To o yi yihi na, o zaŋ sɔŋ biɛɣu yi neegi a yi paai laɣidira o ni piigi tira. Ɛɛn biɛɣu yi neegi o ni piigi a laɣidira ti a. A yi bɔri binshɛɣu ni a da ka a yɛl o ka o ti a liɣiri ka a chaŋ ti da a mi bɛ o. Din pahiri ayi, chɛl o Naawuni zuɣu ka n kuna paai o, m bi bɔri ni a dim o. Ɛhɛn o yi ku neei biɛɣu ka a malimali a paɣi loori maa ka milimili a tuma ni ku nyɛ shɛli nyin tum ma. O ti yɛn kuna maa mi o ni di bindirigu saha shɛli. Di chɛ ka o dibu saha yaɣiri ka a duɣira. Ɛhɛn, din tooi tooi puuni doro. Bɛ booni dɔri shɛli ni di ɔksa bee ɔɔsaa. Ka a loori palli maa ka a chaŋ o ni duhiri li bee n-ku chɛ ka o niŋ o repair? Aa, maa nuu ka di puuni. Loori maa ŋun yɛtɔɣa yihi maa nuu din ni, ŋuni yɛn duhiri li. Ɛɛn. Wula. Aʒia ŋɔ lee wahi kpe. Man daa pun yɛla, Naawuni pun tin shɛli di soli ka a bɔhira. Di nyɛ ni bɔhi baŋ ti maa. Aʒia, aʒia ʒini ma, ʒini ma, ʒini kuɣu zuɣu. Aʒia ʒini, ʒini kuɣu zuɣu. Ka n ni chɛ a ʒini kpe. A ʒini. Na, na, ti dabai. Ni daa kuli yɛla maa ka nyɛ ŋmaligi hali ni zuɣu di bi muɣisa di bi muɣisa maa ma ŋmaa di muɣisi ma mi gba di chaɣ n bo a shee maa. Ti zaɣisi zaɣisi hali ti di zaŋ niŋ kɔra la n-nabi. Lala m-bala. Man gba ni daa kuli yɛla li hali ni zuɣu ni bi lahi wum shɛli maa n gba di gbaai ma la doro. M mi tilaa maa nyɛla nyini di zuɣu nyɛ ni bo a shee maa. Man mi n tilaa m mi ni nya ni nyɛ n tilaa maa di zuɣu ka m bo a shee maa. Aʒia maa maa a ti ma a di lahi deei a di bo ti shɛli gba n deei n try ka ti nya ka chɛ ka nya ni tilaa maa bɛ n sani maa aʒia maa maa lahi ʒe Naawuni viɛla. Ka bi chaŋ ashibiti. Aja n ku yɛri maa zaa man na bi baŋ n na bi baŋ a ni yɛri shɛm maa mi domi a biɛrimi gindi yɛltɔɣa maa n bi baŋ a ni kana shɛli zuɣu maa amaa a na bi yɛli ma. Wula ka a yɛli ma ni a bi baŋ? M ba. Man di ku tooi baŋ la a ʒiya. A bi baŋ. Domin jɛ bɔbigu bi kumdimi ka paangi la, ka a yɛn wum o kumsi. To di pa taali ni wahu. A yi ni kana binshɛɣu zuɣu, n kamina ni a ti service ma. Yo ka n service. N zuɣu n kamina ni a ti service ma ka n baŋ ni pumpɔŋɔ n ni bɔri binshɛɣu maa m pa nya li maa. Aisha, n service a? Ka n bi chaŋ fitanim ŋɔ sani domin ban kaman mi ka bɛ servicera. Hali a di ku chaŋ Jawal sani gba, eh, man haliya shee ŋɔ, ŋuni n-tooi serviceri motonima. Amaa man ŋuni a yɛn niŋ service a bi tinda nti lan condemnira m-pahi. Ka lala ka n yɛra maa, moto n-nyɛ ma ka n chani, a mali ma chani fitanim sani. N bɔrimi ni m mina, ɛhɛn. Abba, wula ka bia dii nya a? Lihi ma na, ni yɛra maa, a lihirila nini ka n yɛra tɔ. A tamla a bini? Oh, yeah. A watch. Okay, okay. Laɣ'piɛligu n-kuna, yɛi niŋ mi yuu. N nyɛli. Laɣ'piɛligu m-bɔŋɔ. O, Aisha, di mini di mini laɣiri pam, laɣ gbaliŋ. Laɣ'piɛligu m-beni. Hee. O, n zaŋ liɣiri maa ka lee zaŋ watch maa din n-ti a na. Allahu Akbar. Oi! Mari ŋuna a ʒiya kom n faan ka a lee ku tima ŋɔ. La ilaha illa. N paɣira pam. N ni zaŋ la pumpɔŋɔ n ni zaŋ watch maa na. Oi! Yisa mi yu. A ʒiya a ba a yɛn niŋ zaŋ di pii ka. Yi yi maŋa, yi niŋ mi yu. Ni ni doli o bukaata nim mali. Ah, ka a sa ka i lɛbigiri tuma. Ti ni bɔri shɛm maa ti ku bɔri ni i chandi ku niŋ sochi zaŋ ti ya. Dinzuɣu ti company maa na nyɛla company palli maa. Ti ku yɛn niŋla nimmɔhi ti ni ku yɛn niŋ shɛm zaa ka daabiligu maa ku niŋ easy zaŋ ti ya. Naawuni beni. Naawuni ku yiɣisi chaŋ Ankara zuŋɔ ka a bɔra ka a lan la kuna ka lan la ka di ŋmanila a kpɛla duu ka yina. Yɛlimaŋli n-nyɛ li ka chɛ ti ni daa pili doli shɛba maa ŋuna a ni daa yɛn chaŋ soli go galigi mali a na amaa yi ku yina ti nimaani. Naawuni beni Naawuni niŋ ya katari. Naawuni palli ti ti. Ka pumpɔŋɔ dabisa bɔ n-nyɛ li? Hali ni yɛra ŋɔ maa shili n-ku bimi. Hali biɛɣu ka a yi sa bɔri gba n-sin tooi si chaŋ. Biɛɣu n-sa ku nyɛ li maa. Biɛɣu ata ŋɔ. Biɛɣu ata ŋɔ. Ŋaa ti pahi. Ni nya maa, niŋ ma suhupiɛlli pam. M bɔ a pam. M mi ni ti ko n-nya a. N nyari a mi zamaatu ni be shɛli. Daadam mi shɛ a shili, ka Naawuni ti di niŋ katari ka a kpɛna. A ni di kpɛna maa, n naɣila mani ni nyini ni Naawuni. Yɛlimaŋli, ka zuŋɔ ka n dola, n suhu be a ni pam. Yɛlimaŋli, ka n di yɛn zaŋ n fabila ti a ka a lihi di zuɣu. Ka ti zamzam nya. Ayiya. Naam. Ayiya. A yɛtɔɣa maa na gbaai ma dabiɛm pam. Wula dabiɛm? Ok, ni yɛn ni dabiɛm maa ka shɛli n-nyɛ li. N ni bi expect ni a yɛri ma ŋɔ yɛtɔɣa. Wula din sani? Di yɛri lala. Oh no. Doo bi ʒɛmda. Bɛ tooi ku dɔɣi doo ka o do zuɣukuɣira ni ka paɣa bɔr o. Di zuɣu doo ka zaɣ bila. M mi lan bɔri ni n yɛl a, a ni yɛli ni a mini a paɣa maa yɛlimuɣisira na zooya maa, yi binshɛɣu kam n-deei ya. Ka a paɣa maa diri ka nyura hali a ni tumdi tuun shɛli maa ka n chɛ ka a chɛli ka do yiŋ ka diri ka nyura mani a ʒinila yɛma laɣiri beni haba ni tooi niŋdi. Di nyɛla a ti saɣimi tima bee ti ʒiya ŋɔ ka a saɣi tima n chaŋ ni baŋ ni yɛn pali liifi hali ka mi shɛm kuna ti ti laa n ni yɛli ti koola ka a bi yɛli ma binshɛɣu din yɛn paligi n suhi. M bɔri ni chani ka mali suhupiɛlli. Din nyɛ shɛm yaa, you just give me a little time for me to think about it. Understand that one? Din nyɛ binshɛɣu kam yi ti yɛn kuna, din kam beni ni yɛla. Amaa di tu ni a chɛ ka m be nimaani ka wum suhupiɛlli. Mi ba a ni tɛhi gbaai shɛli a ni yɛli ma. Okay. To, n bi zuɣa bin nyurili gba. Oh, ti a fiila maa. Ai, fiila maa le ka yɛla, m mina yɛltɔɣa maa ni zuɣu shɛli. Ayiwa. Ni kana maa, yɛtɔɣa muɣisirili zaɣ karili paai ma ka n kana maa. Yɛlimaŋli, ee, a ba maa n-nyɛ o ni gbaai kpamli. O ni gbaai kpamli ŋɔ maa, o lan ka niŋ li o ni yɛn niŋ shɛm bo ka ti di a kpahiya. To di saha o ni lan ka yaa din ni bahi ti mɔri maa ka n kana yɛn ti paaga. Dama laɣ shɛli a ni nya maa ka laɣ bihi m-bala. Di di tuya ni a zaŋ li n-yuli ti. Din tahi ma na dundɔŋ ŋɔ ni bala. Nyin ni kuli nya biɛhigu maa ka yili maa viɛli ti ka a tooi nya arizichi maa n-nya yili maa n-kpe m-beni maa. Nyin tɛha bi kanna ni a zaŋ yuli ti, di, di, nyin tɛha kanna ni a zaŋ malimali m-bo biɛhigu shee beni ka bi mi ti ni diri binshɛɣu shɛli maa a mi na a bi mali na yaba. Ɛɛn, a ba, a ba ni tooi lan n-ko ni o dihi a? Bɔzuɣu ka o lee, o lee kuli n-dɔɣi a maa? Ma naan di so. Ami. Maa yɛli ni wula ni ni a ba ku tooi ni m ba ku tooi lan ko ka pukpari n-nyɛ ma m ma. M ma pukpari n-nyɛ ma. M ma, a nya a ni kana kandi shɛli maa, di ni nyɛla a kamina ka n tabi kana paagi a yili bee ka n tabi be yili ŋɔ ka a kana. A naan dihi ma vi m ma. Man je ni bi baŋ ni m ma nya a din daa shɛm. M ma, a ni kpɛrila yili ŋɔ, a ni nya a ti tib o yili ŋɔ. M ma, a ku kpɛrila dundɔŋ ŋɔ ni, a ni nya so ka a ŋmɛr o yili ŋɔ. Iin, ka a yɛli ni kum mali yaa. M ba bi yaɣi waachi man dɔri bo, a mi bi yaɣi ŋmaligi bi ʒiri o. M ma, n je naŋgban chɛɣu di lan kana yili ŋɔ. Di kana ti ku man yuli. Ti ni galila tab dola. Ti ni ban doli maa, ti ni yuli booni ban saɣim ban dola. Di zuɣu m ma, m bi lan bɔra yili ŋɔ dindahi shɛli kam. Di kana ku man yuli. A bi bɔri bi baŋ ni m ma n-nya a. Di lan kana ka ti yɛn niŋ kum mali kum kumya ka naɣ kpari naɣ nyɛma ka yɛn kpe bihi nti nya kee mali laɣiri ŋɔ bi dira di piri mali laɣiri ŋɔ zuɣu ka a kana maa di kuhi kuma a ku tooi kuhi fama so n yɛliya ni ni di bo n ni chɛ ka n yɛli halli ka n nini tum maŋa ku pa ni ti pirigi lura ku bɔri yɛltɔɣa maa shɛm yi ŋɔ n tabi kanna Di chɛ bi baŋ ni ma nya a ku yi ka so tɔɣisi n nya ni a bɔri yili ŋɔ so ni a paɣi paɣibu ban paɣiri ti mi yili ŋɔ paɣibu ma ka ka a tabi n nyaba di lahi kana yili ŋɔ din daa shɛli kam man dii yɛri a mi m ma yi sii. Ka m pini m-bɔŋɔ ka a yɛn zaŋ pi ma. A pini ka a pini dama naɣ ŋɔ di bi dira m ma hali siiri. A be n-nya di puuni, m ma, a ni bɔra nyin ku n nintam ka duu ŋɔ lɛbi mɔɣili, a be n-nya shɛli di ʒini daɣu man duu, m ma yima. Ko nayaba n zilisa. Di saha ka a zilisi ma, m ma. Bɔzuɣu ka m bi zilisa nayaba? Ko bɔɣu n-niŋ. M bi di a yɔ ka a yɔ ti diri ma. Man yɛla mi yee yaa ku yiri ka so M bi ba di a nyɛla yɔ. paɣaba paɣaba ka a kana. Ka a yɔ ti diri ma. Ma cham yi di chaɣ ni bi baŋ. N daa yula mi hali n ti bi mi ni niŋdi m ba shɛm. bɛ wula? Ka firili. Kamina. N bɔri yom pam, n naba ʒe saa zuɣu pam. Wula alaafee. Ka alaafee. Pumpɔŋɔ a musulinsi ŋɔ yiɣisiya. Nyɛ mi gba ti yɛn doli doli ka niŋ hali walla maa. N bɔri ni n deei n dolisi ha m bɔri paɣa ŋɔ liɣiri ŋɔ tuhi. Ni bɔla maa yaa. M bɔri ni n bɔhi a mi ni daa tuhiya soli ka yɛn yɛla ka a vii n daashili wummi a ni ka yihi maa di daa tuya. Nyama ya ŋɔ so bi nyu daam paai ma n-ŋmaya ʒiri. Lala n-nyɛ li. To, amaa lihi ni daa ti kpalim shɛm, ka n yuun li ka bɛ bɔri ni a gba ti niŋ kaman a din daa niŋ ma shɛm la. Bihi ŋɔ maa bɛ na ka a ʒiya ŋɔ nyin mali paɣa ni bihi, amaa bihi ŋɔ bɛn na ka paɣa ka daa je ni ban mali bihi. Wai, mira, ka bihi m-bala o, niŋgbuŋ bihi ka bɛ mala. Ka bihi m-bala. Paɣa nya nyin ni daa tuhi ti soli n-yɛli yɛtɔɣa maa pa o shɛm ŋɔ maa, n ku yɛli pa o lala maa, di tuya ni a yɛlila tɔ ninkurigu n-nya ka a yɛli pa o lala. A bi nyɛla wumsibu bee kaman nyin nini n-tiɣi amaŋa a ni daa yɛli pa o maa, ti mini a n-daa yi chana ka n nyuhiri ya dam maa. Ka a nyuri dam ŋɔ nyini nyuri daʒiɛɣu nyini vaani tima nyini nyuri patashi ka di doro ti tɔha ka doro maa n-chɛ ka a bi lahi nyura ka nyini ti nya ti ka di ŋmanila kadama dee danyuri ŋɔ n-kuli lahi kala bukaata dunia yaaŋa zuɣu ka yɛlli pa o lala bahina. Bɛ mi ni doli ma ŋɔ maa di pala kamani a bi doli ma mi m-bɔri binshɛɣu ka n wuhiri ba, bɛ doli ma mi n-kuri bukaata tiri ma. N ni tooi boli ba nti puhi ba tuma ka bɛ tum. Kpaŋsi nyaŋ bihi m-bala n-ku tooi yihi ba hal ni n yɛn chani ka bɛ yɛli bee chaŋ ti doli na ti n-gbaagi a pipia ka n yɛli chɛliya chɛliya n ku tooi yɛli lala. N yi yɛli lala ŋuna n ni tum deeri ariziki shɛli maa bee n-yihi lu n yi bi nyuhi ba ka bɛ mi bindirigu be n sani ka n zaŋ liɣiri maa su ka di daa ku nyuhiri ya. Zaŋ ka m bɔhi, ka daa a bi dɔɣirisi maa a bi piiri nyuhiri ba? N ku niŋ lala. Maa nyɛ ya ti vala yɛla ʒi. A yɛn kpe yɛlli ni Dagbamba yɛla ni wula ni jɛŋgbariga tabisirimi tiiri o shɛkɔbili ka siɣiri siŋ ni. Ma bi zahimmi ni kadama dee n tooi nyu ka nyuri maa. N bi so ŋun yiɣisina ka o kura beni ka o nyu, o mi kura yi kani ka o kpe. A yɛtɔɣa bi nyaha. N ti zuɣu baŋ lahi A dini. yɛtɔɣa bi nyaha nyini. Chaba. A yɛtɔɣa di bi nyaha. A kuli nyu a nyu maa daa. Ka tuma nyɛ ka n deei. Nyu maa daa. mayu, ya di mayu, kuli niŋ me yu. Paɣa piɛligu n kuna, yɛn niŋ me yu. Paɣa piɛligu n bɔŋɔ, di bi diri ka bɔhiri chenji yɛla. Paɣa piɛligu n beni, yɛn saɣim me yu. Paɣa piɛligu n kuna, yɛn dim yi maŋa, yɛn niŋ me yu. Aji na yaba, paɣa piɛligu n beni, paɣa piɛligu n kuna, ya sa mayu, ya di mayu. Aji saada, la piɛliga, la nɛm, niri nyɛla yoli, na sa mayu. Aji latifa, la nɛm, la piɛliga n beni, na sa mayu. Aji dondira, dondira, la piɛliga, la nɛm, ya sa mayu, ya niŋ mayu. Dimiya, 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 la piɛliga n kuna. Dimiya, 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 la piɛliga n kuna. Aji saada, aji ya dondira, ni aji na yaba. Dimiya, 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 la piɛliga n kuna. Dimiya, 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 la piɛliga n kuna. La piɛliga n kuna, yɛn niŋ me yu. La piɛliga n bɔŋɔ, di bi diri ka bɔhiri chenji yɛla. La piɛliga n beni, yɛn saɣim me yu. La piɛliga n kuna, yɛn dim yi maŋa, yɛn niŋ me yu. Aji sharatu, la piɛliga n beni, la nɛm, la niŋ mayu. Aji latifa, la nɛm, la piɛliga n beni, la sa mayu. Aji saada, la piɛliga, la nɛm, niri nyɛla yoli, la sa mayu. Aji dondira, dondira, la piɛliga, la nɛm, ya sa mayu, ya niŋ mayu. Aji na yaba, la piɛliga n beni. Kuli niŋ me yu. La piɛliga n kuna, yɛn niŋ me yu. La piɛliga n bɔŋɔ, di bi diri ka bɔhiri chenji yɛla. La piɛliga n beni, yɛn saɣim me yu. La piɛliga n kuna, yɛn dim yi maŋa, yɛn niŋ me yu. Aji ya latifa, dimiya, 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 la piɛliga n kuna. Dimiya, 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 la piɛliga n kuna. Aji saada, aji ya dondira. Zuŋɔ ŋuna n chɛbisi namda shɛli dini ku nyɛ daliri maa zuŋɔ n daliri biɛɣu n nyɛ oi oi Naawuni n yuma maa. La piɛliga n kuna, yɛn niŋ me yu. La piɛliga n bɔŋɔ, di bi diri ka bɔhiri chenji yɛla. La piɛliga n beni, yɛn saɣim me yu. La piɛliga n kuna, yɛn dim yi maŋa, yɛn niŋ me yu. Aji sharatu, la piɛliga n beni, la nɛm, la niŋ mayu. Aji latifa, la nɛm, la piɛliga n beni, la Ami a bor ma be. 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 Sola bor ma be. Ami a bor ma be. Amoko. Ami a bor ma be. Sola bor ma be. Ami a bor ma be. Manika uboni. Sabu ma maraba. Sola bor ma be. Ami a bor ma be. To, di niŋ nyaɣisim pam. Pɔi ka n tan pili yɛltɔɣa shɛli yɛltɔɣa kam n yuni yi kpahi nuu ti ango mini amiliya tiŋa. A yi kana ti yuli Aʒi Latifa ŋuni n-laɣim ti zaa ŋɔ ni ti kana ti nya o bia Ize nti o daa niŋ amiliya. O ni daa niŋ maa zuŋɔ dali maa ka ti yɛn ni ti laɣim taba n-di bee m-puhiri suhupiɛlli chuɣu. Dini n-nyɛ Aʒi Latifa ni laɣim o daa ʒi taba ni yi kana ti nya di bi suhupiɛlli maa n-lahi pahi. To, din mi n dapala Ize n yɛra n ŋahinga di niŋya ka a ʒiya o yɛli ni to din be shɛm maa. Ize ni niŋ amiliya maa di tu kamaata ka o che ka o yi Ghana ŋɔ n-chaŋ ti lu London tiŋgbani ni n-nyɛ dabisi kaman chira ayi vuhim kaman pɔhim ŋmɛbu ka daa lan labina Dagbaŋ ŋɔ. To dini n-nyɛ o ni yɛli ni yi zaa la niŋya ni puŋ ŋɔ ka di chɛ ka di niŋ nyaɣisim pam. To yi kana ti yuli amiliya shɛli din niŋ ŋɔ maa, ɛɛh, tuuntali maa bee kpamli maa ka bɛ yɛn niŋ kana ti zani kpe ŋɔ ka lee yɛli Ize mini o paɣa. Ize, ɛɛh, a mi amiliya, amiliya nyɛla anfaani bintitali ka suɣulo mi n-deeri li. Afa mi afa yinim yɛri to di zuɣu di tu kamaata domi Aʒi Latifa ni niŋ amiliya shɛli ti o n-taai ŋɔ maa di tu kamaata ni a gbubi o paɣa maa viɛnyɛla. Ka paɣa amiliya gba mi, ka a gba mi mi kaman a ni bo fukumsi ni nyɛ shɛli a zuɣu ka a tooi niŋ li. Dini n-nyɛ a ʒiya ni ya ni n zaŋ saɣisigu maa zaŋ tin ya, domin yi lan yila Dagbaŋ tiŋgbani ni n-chaŋ ti lu London puni. To yi mi yi lan chaŋ ti shee nimaani maa, di tu ni yi be biɛhi shɛli din ti lan yɛn chɛ ka yi labina ya ŋɔ ka ti lan yuli ka paɣi. Ti yi ti ʒiya ka a ʒiya lan salim a ʒi Latifa lan saɣim laɣ piɛliga nti ha Ize ŋun lan yɛm bimbo tooi chɛ ya tooi chɛ ni laɣ paai yi bɛ laɣ to di zuɣu di niŋ nyaɣisim pam ni yi ni laɣim kpe ŋɔ shɛm maa. Di zuɣu din ka ti ku yɛli ya ti zani kpe ŋɔ ka puhi zaaha ka zaŋ lala saɣisigu maa ti o ka lala n-chɛ ka ti niŋ suhupiɛlli ka sokam baŋ ni kaman Ize mini ti bia ŋɔ maa bi niŋ taba amiliya zuŋɔ domin yi zaa mi pun miri ya. To m paɣiya pam. Niŋya bi paɣ o shɛli. Laɣipiɛliga! Laɣipiɛliga! Yɛlimaŋli di niŋ ma suhupiɛlli pam ka n tuzura o maa ni pun yɛli maa. Bɔzuɣu ka ti di pun bɔri laɣiri ti bihi maa zuɣu? To zuŋɔ ka n yɛn wuhi Ize ka o baŋ ni n yu o mi hali nti paagi m puli ni ka o ŋahiba ni di pun yɛli maa bee n chaŋla silimiin tiŋa nti niŋ chira ayi hali bɛ ni yaɣiri zuɣu gba naan zuɣu ban beni n-niŋ yɛda. Laɣipiɛliga! To ayo di bi niŋ nyaɣisim hali. Ɛhɛn. Chiri gbaliŋ ka bɛ yi bɔri chiri gbaliŋ gba bɛ ni tooi niŋ London tiŋgbani ni. To, n tizɔro, yaa deei ti afa maa ka o kpaŋsi ma aduwa. A ni nya laɣ shɛli ni zaŋ ti a ŋɔ maa, kaman yi ŋɔ din tooi da area muni ka deei chenji na gbuba. N tuzo paɣa, a ʒiya. Laɣ piɛliga, laɣ nɛm, laɣ nɛm. Afa, A ʒiya ni a deegi ti ni duli laɣiri ŋɔ ni ka niŋ aduwa ka di deei di timsa ka bɛ chaŋ ni bisimila. N ti lahi labina na alhamdulillah. Ka plane maa luna tiŋ ka plane maa ti sheera ka gbali maa kana ti zani nyam kiricha afa niŋ maa adua. Naawuni zom ti nambɔɣu. N Duuma Naawuni lirimi ti zaɣ yino kam zaa daashili. A kana ti yuli bini ŋɔ maa, di ku tu ni ize o wuhi bee o mini o paɣa bi wuhi ti bi suhupiɛlli ka a ʒiya ka ti nya bee ka laa ki n sanli maa bahi pali bee ka laa zaɣ piɛligi dolila suhupiɛlli to di zuɣu ɛɛ ti ku niŋ nyɛ chɛ ka bi deei n niŋ n tam yi maŋ biɛla Zoro n je me wa wa pam o daa nyɛ bia n daa gba kpabisi nuu ŋɔ ni niŋ bia to pumpɔŋɔ yaa a ko tam ni biɛla Na so we dey for this so you dey oh brother. One to one to no dey get, where get get no dey want. You you get where you know they like, somebody they like. Where ya now? Abi you wan go? Eh If you go see Irwanya, tell 'em I dey like you. You see, Nana, say I dey want to. Oh, one man Smith is another man in poison. So ask him no dey like oh, me I dey want. I be you wan go, make you go, make you get to one where you no like, oh somebody dey like. I be you wan go, make you go, you get to one where you no like, oh somebody dey like. Eh, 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 hey. He be one brother before another, make you know. He be one before two, so two before three. He be so not they doing things, he not they do at once. Today for your brother, tomorrow don't be your turn. Tono zunga anabi ya bana agbaze alalaka tongla na tumni watuma. Yɛlimaŋli n bɔri ni a ʒiɛnim ŋɔ maa n yuhi ti n yuɛ n biɛhigu to di zuɣu ni bɔri a ʒiya saada ka o kana ti kpuɣi n piigi zampee maa zaɣ yini n bɔri a ʒiya nayaba ka o gba kana ti deei n pii zaɣ yini n bɔri a ʒiya dondira ka a gba pii zaɣ yini to n tiɛha ti ni bɔri shɛm n bɔri ni i toli ayirimo to di zuɣu damdamiya ka toli ayirimo tima dammiya ka di kpɛm pam dammiya ka di kpɛma. Young Musa getting story produced, is he struggling for ŋɔ ka o ku o guli ti yili ŋɔ. Ba maa yaa o ku yɛn gulila ti yili ŋɔ ti so a mi nya a yaa ʒiya. Aja. Aja wula. Aja wula. Nana. Ajiya Saratu. Nana wei de. Asɛm bɛn na wɔde wo ba ha. Nana. Wei deɛ mekɔ twɔ me nkurɔfo no bia. Asɛm aba fie. Ɛne sɛ. Nana me nkurɔfo no baako na me baako fa kraman aba ama asɛm aba fie. Nana na me se me ba bɛto na wayɛ nea wɔbɛtumi ayɛ ama yɛ. Nana wei deɛ mepa wo twɔ. Meka meto w'anim sɛ obia wɔ hono kraman. Wakɔhono kraman deɛ ɛnyɛ ɔno wɔ nko. Wokora wobɛwo. Nti wɔ ne hɔ ambayɛ. Nana! Ɔno nko ara na ɔhunu o nana. Dabi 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 wɔntumi wɔnyɛ hwee. Meka mekyerɛ wo. Sɔre wo kɔ. Nana na biribi a ne wɔ bɛtumi ayɛ. Sɔre wo kɔ. Sɔre wo kɔ sɔre. Sɔre. Nana bɔ ni wo ka jɛ nana ma yɛ. Sɔre. Nana. Nana nana ni wɔ sika wɔ sika wɔ. Ajina yaba ma san chaŋ biɛɣuni san chaŋ Dubai aji dandira oi laɣari ni kana ma san o halo ajina yaba ma nɛma maa kana o chaŋ halo o chaŋ Aji Sharatu, Aifa dunia ji asu. Aji Latifa, Aifa dunia ji asu. Dunia bia gumi, wadamuna di farjira. La shari imbala, ifala leslere. La shari imbutilmo, ifala leslere. Nana! Zaŋ laɣiri ma. Nyɛ ŋɔ. Ma ʒini laɣiri. Laɣiri a. Iyo. Hali ma tashi ŋɔ la gba. Aji Latifa, Aiva dunya ʒi ansu. Aji Saada, Aiva Aji Nayaba, Aiva dunya ʒi ansu. Turuzu miya iyu, tiliri nabu, tiliri bagu. Papiɛligi kuna, yɛli niŋ mi yu. Papiɛligi m-bɔŋɔ, di bi diri ka gɔhiri chenji yɛla. Papiɛligi m-beni, yɛli saɣim mi yu. Dunya biɛhigu mi, wadin ŋuna di bi vari ʒira. Laɣ shɛli yi mali ŋɔ, di pala halɛsi liɣiri. Laɣ shɛli yi gbubi dili ŋɔ, di pala halɛsi liɣiri. Domin dunia ŋɔ, chaŋ lan ti ni gari shɛlikam. Dini n-gari naanyu buɣili, dini n-gari naanyu lukuri. Pa din gari naanyu buɣili, dini n-gari naanyu lukuri. Aji Sharatu, Aiva dunya ʒi ansuui. Aji Latifa, Aiva dunya ʒi ansuui. Aji Saada, Aiva dunya ʒi ansuuli. Ajiya Dontira, Aiva dunya ŋɔ ʒi ansuuli. Aji Nayaba, Aiva dunya ʒi ansuui. Turuzu niŋ miya iyu. Obia ko tutu ne nse. Mu ko tutu mu nse. Ah, sheri gbaɣari bin ŋɔ ka di lahi Karama n diɛni susaa nɔ mi susuba num. Sɔŋɔ shi kpɔŋ ka ti nya ko fu ŋun dee fu ka fu. Yɛli ti na ka chani. Freeze, freeze, freeze. Jamma jija, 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 jamma jija. Oh, action. Akurum mi wala. Ina kwarba mi wala ke ku. Okay, okay. Ras kolli. This is Hey, wakega. Ah. Bilal, Bilal. Bilal Azim. Bilal Azim. Bilal. Kutoka nujo, kutoka nujo. Aisha kan yi chaŋ moto fita nim ŋɔ sani doo n-dɔn kaman Ko kuŋ maa wula ka di gbaara. Kuri nyɛri kpɛhi ma ti ku tooi. Ma fati ne de be ne be di. Eh? Fufu. Okay, ati. Fozia. Ni ni ra ke ba mura kira o. Ake ni ra ke ba mura ki. O ma maraj. Ka pun bon ton dan ka ti bion. Ti bela Kintampo, kona kona shɛli ni ti dii bi mi ni viɛnyɛla, amaa ti gba ni ku kana maa ti bi baŋ ni viɛnyɛla. So- Molai, eh. Molai, ti bela Molai. An bo niŋbu ka yi kana kpɛŋɔ. Ti kamina ni ti ti ŋmaai filim. Tamali nima yi nya ti ni diri wahala shɛli boo, Yes. ka yi gɔn ʒiya gɔn kpaari ti binyɛra maa niŋ di zuri maa, di zuri dimiya suɣulo, zaŋmiya ti niŋ ti diri wahala pam, dimiya Yes. Yeah. Shakira, oi, a gba gbubila behind scene camera. Yes. Eh? A gba ŋmaari maa ka ŋmaara. Stage. Sister under stage. Eh, baby, baby. Oh, wula n-yɛli wasila. So, yes, ma'am. Yes, ma'am. Ban yɛri maa ka gbubila na pala ŋuni n-nyɛ Bilal. Bilal. Rashida Kabir Dakar. Yes, ma'am. Baba jana nim shɛli a ni wum ŋɔ a bi mi di yi shɛli la. Banda. Maa naŋgban tuuŋ maa di bɔri nimdi yɛtɔɣa pam. Doo chimsi a nyɛla yinya ka pira suyu bindira nadi. In the name of Buddha, the most gracious. Ni boli ya ŋɔ maa ka yɛl a yi ni ata ni nyɛ ni yi ni doli shɛm maa yi nyaɣisim hali ti yɛn ni boli bala yi banima kuriti mini a jahana bini kuli ni doli shɛm maa laa ka bɛ daa dola yi laamba maa ninyɛrilim ŋɔ maa bɛ daa mala bɛ mi ninyɛrilim daa nyɛla Alhaji Kuriti ni ʒiya ŋɔ o ninyɛrilim daa nyɛla o puuni a ba Ajaana Ajaana so n-daa bi kɔriti paagi o. Ba tɛhi yoli zaa ka o tɛhi ti Naawuni zuɣu oi kom nyɛla a bi waasa ka a yɛli ma ni ti chaŋ puni ti ku o. A nya ka o teegi ka Driver teegi maa. Naawuni ka daadam. Ka daadam bala Naawuni zuɣu. Niri doli zuɣu maa yɛltɔɣa Naawuni zuɣu ti yɛli. Ah! Yes! Yes! Mr. Yes! Yes! Yes, Kawula! Yes! Adia! Yes! Yes, Amala Alafe! Yes! Wenu ma Alafe! Aka Alafe! Yes! Hey, madam! N bɛ a yin yɛri ŋɔ ni ka kurima ti n ti kpi ka a chɛ pun kana ti ti ka a ku ka o ti n ti kpi kurili nim ŋɔ ka bi ti ti kpi ka lɛm nim ŋɔ ka bi ti ti kpi. A zaŋ maa saɣim a mani ka zim saɣim chɛma mani di mi ni mani ka zim saɣim bala gba naan ku dili. Bɛ mɔndi zim fiɛbira, zim fiɛbira saɣim ka a di ka malila mani ka zim di mihimi maa. La ilaha illallah. Kisa ka je sarwa. Sharatu.